Salama' melambi', salama' sitammu lako kita sola nasang taunNa Puang. Kurre sumanga' pa'kamaseNa Puang, tontongki' matoto' tuo lan kamala'lagaran na lan pa'passakkena Puang. Mintu'na kamala'biran lu lako manna Puang tallu sangbua bannang. Puang Matua Ambe', Puang Yesu na Puang Penaa Masallo'. Tu tontong umpamanassa pa'kamaseanNa sia pa'passakkena lan mintu' attu lako mintu' taunNa. Kombonganna Puang, maikomi situang kaparannuan anta perasai tu kama'diorenanNa Puang Matua totemo, napanundu'ki' panglesoan kada siulang tu la tanannungan, umpebalii pa'poraianNa Puang. Tapenombai Puang Matua pakarae To Tumampata. Tapenombai Puang Matua, pakarae To Tumampata. Ia ungkuasai tu issinna te lino, pato tu mintu'na umpudi sanganNa. Tapenombai Puang Matua. Tapenombai tu Puang Yesu, pakarae sundun masena, mangkamo Ia mate disali' dao Golgota, urungan tolino diseroi salana. Tapenombai tu Puang Yesu. Tapenombai Penaa Masallo', pakarae loka kuasanNa, Iamo unnanta mintu'na tu kengkaki, namukkun memba'ru tu katuoangki. Tapenombai Penaa Masallo'. Iatu pa'tunduanta lan sanganNa Puang tu mangka umpadadi langi' sola lino. Amin, amin, amin. Salama' lako kamu dio mai mintu' to masallo', na rondongmira kamaturu-turuanNa Puang Yesu Kristus tu penaammi. Tapada masakke mairi' marudindin sola nasang. Tomatuangku siulu' sola nasang, kombongan masallo'Na Puang. Maikomi ta tukku menomba dio oloNa Puang, ta unnakui tu diona mintu' kasalan, tu nenne' bang ta pogau' lan te katuoanta keallo-keallo. Lu lako Puang tanimbai tu mintu' kasalan, na bengki' kagarrisan. Ta massambayang. O Puang, rampokan mangaku dio oloMi, kumua to madosakanni. Buda tu kasalan nenne' bang pakipogau' lan te katuoangki. Tang pabelakan, o Puang, unnolai te katuoan, iamoto kitobang tama kamadosan. Apa mangandokan mati' kaleMi kumua Kamu Kini rampo umpatu'tun katuoangki, kumua la mipagarri' tu mintu' sala sia kasalan kipogau' lan te katuoangki. O Puang, mamasekomi lako kami massola nasang, mipagarri'kan. Lan sanganna Puangki Puang Yesu, Puang pela'bak kasalangki. Amin. Lako kita sola nasang tu tuara' mangaku dosa dio olona Puang, dipakilalaki' sule tu kareba kamasokanan dio mai Puang, nakua, Apa totemo iammi mangka dipopentorro to makaka dio mai kasalan, sia dipopengkaunan lako Puang Matua, la unnappa'komi bua umpabu'tu kamaseroan, nama'katampakanna katuoan sae lakona. Amin. Taperangimi tu peturona katuoan ba'ru. Nakua lan mai Matius pasala' 10 angka ma'penna' 42, nakua, sia minda-minda tu umpairu'i moi anna sangirusanri uai sakke te to bongko iate, tu belanna anak guru sanganna, tonganna tongan kukua mati', tae' nala pa'de len tu poleanna. Amin. Baenan Pa'pudian 89 angka 1 sae lako 4, na dipatarru' dio angka 15 sae lako 18. Misa' gelong bangunan ada'na Etan to Esrahi, la tontongna' sae lakona umpopenanian tanda mamasena Puang. Sia iatu kamarurusammi napa'peissanan tongka' dililaku, landa' lako disituran-turananni. Belanna susimoto tu kadangku, iatu kamasokanan tontong bang dibangun. Iatu kamarurusammi ten langi' tang tiberu. Nakua kadammi, mangkamo sibasse to kupilei langsa'. Sia basse kupallonanni sumpa lako Daud taungku. Iatu kamaloloan sia tang pakayun bimbang, iamo parandanganna isungan kapayungammi. Na iatu kamasokanan sia kamarurusan dolo dio olomi. Maupa' tu bangsa unnissanni mela'tek tanda kasendean. Tau iato mai lolang narangi rupammi, o Puang. Tu belanna sangammi anna mela'tek tu tau iato mai kiallo-kiallo. Sia tette dio kamaloloammi anna dipatande. Belanna kamuri tu napomala'bi' kamatotoranna. Sia diona kamasorokammi ammi patangngai tu tandukki. La tontongna' sae lakona umpudi umpopenanian mamase. Kombongan masallo'na Puang, la taperangi tu pa'basan, pira-pira pa'basan la dibasa, la dinannung sola nasang. Padolo to maikomi tapalaku pa'tunduan, tamassambayang. Lan te melambi' totemo Puang, mibenkan attu sipulung kombongammi inde Karambe. Ma'kurre sumanga'kan mati' kalemi, kumua tontong bangkanni mipassakke lan te katuoangki, keallo kebongi. Na totemo sadiakan, o Puang, la umperangi tu diona kada masero, kada pa'pakilala lako kami massola nasang. O Puang, ma'kada-kadakomi lan tangnga-tangngaki, ullendu'i taummi tu mipake umparampoi te kada masero. O Puang, benni kapaissanan kamatarrusan, anna ma'din umparampo meloi situru' pa'poraiammi. Pasakkekan sola nasang la umperangi. Iatu kadammi la tontong la membua lan mintu' allo katuoangki. O Penaa Masallo', kuasaimokan. Sadiamokan urrangi tu kadammi. Lan sanganna Puangki, Puang Yesu, Puang pela'bak kasalangki. Amin. Bunga' pa'basanta te melambi' totemo, iamotu diala lan mai Kadadian 22 aya' 1 sae lako 14. Kadadian 22 aya' 1 sae lako 14. Tu kadanna Puang Matua nakua, Kapatongananna Abraham disudi. Pa'kalanna denmi pissan iamo tonna mangka tu mintu'nato, natobammi Puang Matua tu Abraham, nakua lako, E Abraham, ma'kadami, Inde siana', Puang. Ma'kadami Puang totemo, Alai tu anak tungga'mu, iamo Ishak, tu mupakaboro', solanni lako tana Moria. Ammu pemalaranni dio la midadian pemala' ditunu pu'pu' dao misa' buntu tu la kupakutanni. Melambi'mi, millikmi tu Abraham, nalapikki tu kalidanna anna solanni. Tu solanna da'dua sia ia tu Ishak, anakna, napiak tu kayu la napantunuan, napemala' dipantunu pu'pu', anna kendekmi male lako to inan mangka napokadanni Puang Matua. Iatonna matallung allomo, nabangunanmi Abraham tu matanna anna tiroi mambela tu inan iato. Ma'kadami tu Abraham lako solana, Torromokomi sola keledai inde te. Na iatu aku sola te pia la male inde te tu lako iake mangkamokan menomba sia sule siakan sae. Naalami Abraham tu kayu la dipantunuan pemala' ditunu pu'pu', anna pepasanni tu Ishak, anakna, anna ia kalena untangke ruaya sia piso. Namale sola duai. Ma'kadami tu Ishak lako Abraham ambe'na, nakua, O ambe'. Mebalimi nakua, Apara, anakku? Nakuami tu Ishak, Tiromi te api sia kayu, apa umbara tu anak domba ditunu pu'pu'? Mebalimi tu Abraham, nakua, E anakku, Puang Matua la umpadenni kalena tu anak domba la ditunu pu'pu'. Malemi sola duai. Rampomi lako inan mangka napokadanni Puang Matua, anna gargai Abraham tu misa' inan pemalaran. Napalangnganni tu kayu, anna pungoi tu Ishak, anakna, napadenni dao inan pemalaran daonan lu kayu. Nabenmi Abraham tu limanna la unnala piso, ia la napareresan anakna. Apa metamba lako kalena tu nalakenanna Puang dao mai suruga, nakua, "E Abraham, Abraham!" Mebalimi nakua, "Inde siana'." Puang. Ma'kadami tu malaeka' nakua, "Da'mu pata'pai lima tu pia, sia da'mu pata'pai kalenni. Apa kuissanmo totemo tu katangkuranmu Puang Matua, belanna ia duka ia tu anakmu, anak tungga', tae' ammu pessampei lako kalemu." Nabangunmi Abraham tu matanna, natiroi tu misa' domba lako dio to' boko'na tikadang tu tandukna inan to' kayu. Malemi naala Abraham, anna pemalaranni mendadi pemala' ditunu pu'pu' ussonda anakna. Nasangaimi Abraham tu inan iato Puang umpadenni. Iamoto anna sae lako totemo nakua tu tau, "Dao buntu nanii Puang la umpadenni." Amin. Pa'basan sitaru'na tu la tabasa iamotu lan mai Roma pasala' 6 aya' 12 sae lako aya' 23. Roma pasala' 6 aya' 12 sae lako aya' 23. Nakua tu kadanNa Puang, katilendokan dio mai kasalan lan Yesu Karistu. Iamoto da' nama'parenta tu kasalan lan kale tang marendengmi, naurunganni miparundu'i tu lalan pa'poraianna. Sia da' misorongi tu lesoan kalemi lako kasalan napoparea kakelokan. Sangadinna sorongi tu kalemi butung to mate tuo sule. Sia iatu lesoan kalemi lako Puang Matua, napoparea kamaloloan. Belanna iatu kasalan tae'mo nakuasaikomi, apa tangiakomi to umpentionganni Sukaran Aluk, sangadinna umpentionganni pa'kamasean. Umbamo la nakua? La umpogau'moriki'ka kasalan, belanna tangiaki' to umpentionganni Sukaran Aluk, sangadinna umpentionganni mi pa'kamasean? Inang tae' iato. Tae'raka miissanni, kumua minda-minda minai ussorong kalemi butung kaunan la unturu'i pa'poraianna, mengkaunanmokomi lako to tu to mituru' pa'poraianna. La lako kasalan mebaa lako kamatean, la lako kamengkaolan mebaa lako kamaloloan. Apa kurre sumanga'na lako Puang Matua, tu dolona umpokaunankomi lako kasalan, apa totemo masorok tonganmo penaammi umpengkaolai atoran pangadaran diadarangkomi. Iamo, iatommi mangka dipopentorro to makaka dio mai kasalan, dipopengkaunanmokomi lako kamaloloan. Ma'kada tolino na umpokadai te iannate, belanna kalanggaranna pa'kaleanni. Belanna susitu kamengkaunanni umpopengkaunan lesoan kale lako kamaruttakan sia kabulitukan umpabu'tu kabulitukan, Susi dukamoto, totemo popengkaunanmi tu lesoan kalemi lako kamaloloan, umpabu'tu kamaseroan. Belanna tonna pokaunankomi kasalan, tang mengkaolakomi lako kamaloloan. Attu iato apara buanna mikabu'tui? Iatu apa mipomasiri' totemo, belanna iatu ma'katampakanna kamatean bangsia. Apa totemo iammi mangka dipopentorro to makaka dio mai kasalan, sia dipopengkaunan lako Puang Matua, la unnappa'komi bua umpabu'tu kamaseroan. Na ma'katampakanna katuoan sae lakona. Belanna iatu dipassaroan kasalan iamotu kamatean. Apa iatu kamaseanna Puang Matua, iamotu katuoan sae lakona tete dio Kristus Yesu Puangta. Kadanna Puang. Haleluya, haleluya, haleluya. Pa'basan lan mai Kareba Kaparannuan, Matius pasala' 10 angka 40 sae lako 42. Matius pasal 10 ayat 40 sampai 42. Minda-minda tu untammuikomi, iamo untammuina'. Na minda-minda tu untammuina', iamo untammui tu to ussuana'. Minda-minda tu untammui misa' nabi, belanna nabi sangananna, iamo la ungkabu'tui kameloan susitu nakabu'tuinna nabi. Na minda-minda untammui to malolo penaanna, belanna to malolo penaanna sangananna, iamo la ungkabu'tui kameloan susitu nakabu'tuinna misa' to malolo penaanna. Sia minda-minda tu umpairu'i, moi anna sangirusanri uai sakke te to bongko iate, tu belanna anak guru sangananna, tonganna tongan kukua mati', tae' nala pa'de len tu poleanna. Amin, kadanna Puang. Salama' marampa' lako mintu'ki' sola nasang lan te inan. Kurre sumanga' langngan Puang belanna passakkena, tatontong bang malaga'-laga', nabengki' attu Puang, sipulung lan te inan tanii menomba langngan Puang. Lako tomatuangku tu ma'ibada duka jo banua ba'tu lan kalingkan, marassan duka untiroi te kamenomban totemo, salama' lako kamu massola nasang, Puang Matua tontong rondongkomi. Semoga ibadah hari ini, Bapak Ibu, menjadi berkat bagi kita semua. Hari ini kita akan merenungkan firman Tuhan dengan tema merespon kehendak Allah. Umpebali pa'poraianNa Puang. Umpebali pa'poraianNa Puang. Bapak Ibu, saudara-saudara yang terkasih dalam Tuhan, merespon atau, ya, memberikan tanggapan atau jawaban terhadap suatu tindakan atau peristiwa yang datang. Jadi kalau kita merespon berarti kita menjawab, kita memberikan reaksi, dan ada dua macam reaksi yang bisa timbul dalam merespon itu, bisa tidak, bisa iya. Kalau kita contoh kecil, Bapak Ibu, kalau kita memberikan pesan atau chatting kepada teman kita mungkin lewat WA dan lambat-lambat dibalas, biasa dikua, "Wah, nabasa pa, tae' bang respon." Di-read aja. Dibaca saja tanpa direspon, iya atau tidak. Nah, ini biasa gelisah. Kita gelisah, setuju tidak ya? Atau yes atau no? Ya, karena itu kalau ada langsung oke, yes, wah, masannang ki'. Ternyata responnya baik, terima. Tapi kalau tidak, ya, kadang mengapa tidak? Saudara-saudara, Bapak Ibu, dalam firman Tuhan hari ini kita akan merenungkan tema ini, umpebali pa'poraianNa Puang. Ada beberapa kebenaran firman Tuhan yang sangat penting untuk kita tahu bagaimana, apa sesungguhnya dan bagaimana itu kita dikatakan kita merespon kehendak Tuhan. Umba nakuanni ke dikua umpebali tongangki' tu pa'poraianNa Puang lan katuoanta. Pelajaran dari beberapa perikop bacaan hari ini, pertama, merespon itu melalui ketaatan secara total. Itu dibuktikan dalam bacaan kita yang pertama di dalam kitab Kejadian pasal 22 tadi. Bagaimana ketaatan sebagai respon dari Abraham? Abraham, Bapak Ibu, dipanggil oleh Tuhan untuk menaati apa yang Tuhan mau katakan kepada Abraham. Allah memanggil Abraham secara langsung dan ia merespons dengan kesiapan yang sangat mutlak. Apa jawabnya ketika Tuhan bilang, "Ambil Ishak, bawa di gunung itu, dan persembahkanlah dia sebagai persembahan korban bakaran, la ditunu pu'pu', wah, sebagai pemala' persembahan." Dalam Alkitab tidak langsung Abraham bereaksi dengan, "Wah, masa mangkaki' nabengan nalalaiki' sule?" Ishak, Bapak Ibu, kita tahu adalah seorang anak yang, ya, semata wayang yang ditunggu dalam usia yang tua Abraham dan Sarah, lalu dikatakan, ya, mereka itu dalam penglihatan secara manusiawi dikua, bisa paraka ia la den dadi tu Ishak. Sarah sudah tertutup rahimnya, tapi karena imannya maka lahirlah Ishak. Wah, masannang tu Abraham sola Ishak. Tuhan kasih anak keturunan yang menjadi anak perjanjian dalam keturunan Abraham. Tapi Tuhan bilang, "La mupemalaran tu, la ditunu pu'pu'." Bapak, Ibu, saudara-saudara, Ishak ini anak yang mahal. Perjuangan yang luar biasa bagi orang tuanya untuk mendapatkannya. Tapi Tuhan bilang, "Inang la mupemalaran tu." Apa kata Abraham, Bapak Ibu, merespons panggilan Tuhan ini, perintah Tuhan ini? Dia bilang, "Inde siana', Puang." Ya Tuhan, ini adalah sikap ketaatan yang luar biasa, terbuka, dan mendengar bagaimana Allah meminta Abraham mempersembahkan Ishak di tanah Moria. Satu ketaatan yang langsung dijawab oleh Abraham. Saudara-saudara, Bapak Ibu yang terkasih, Abraham pagi-pagi menyiapkan segala keperluan dan langsung berangkat ke tempat yang ditunjukkan oleh Allah. Iman Abraham bukan sekedar teori. Dalam perjalanan ketika Ishak bertanya tentang hewan kurban, nakua umbami tu la ditununna. Abraham mengatakan, "Ya, Puang Matua kalena la umpadenan, ya tu anak domba la ditunu pu'pu'." Jadi malemi sola duai, la umpogau'i tu persembahan. Dengan ketaatan itu Tuhan melihat dan sesungguhnya Tuhan mau menguji iman Abraham. Kumua inang tongan-tongan siaraka te taungku la naperangi, la narespon melo tu apa kupokadan. Dan ini adalah suatu perintah yang bukan perintah yang biasa-biasa saja. Ini bisa dikatakan puncak dari mau melihat ketaatan Abraham. Apalagi yang lebih berharga, Bapak Ibu, dalam hidup kita sebagai orang tua, kalau bukan anak. Na iamoto tu napalaku Puang Matua lako Abraham. Tapi ini bagaimana Tuhan mau menguji hati siapa Abraham, kumua inang to mengkaola tongan raka to iate. Dan Tuhan tahu apa yang terbaik. Tuhan tidak mungkin mau membinasakan, tidak mungkin mau mematahkan semangat Abraham dengan mengambil dan menyuruh mempersembahkan anaknya. Karena itu, setelah Abraham siap untuk mau mempersembahkan anaknya, napadukkumo tu api, napasusunmo tu kayu, siapmo la naeksekusi, tiba-tiba dari dalam semak muncul seekor domba, bahwa ini adalah pengganti anakmu yang akan dipersembahkan kepada Tuhan. Tuhan tahu bagaimana dan apa hati kita dalam merespon kehendak Allah, Bapak Ibu. Tuhan mengenal hati kita yang mau taat dan mau melakukan, motivasi kita apa untuk menyambut panggilan atau perintah Tuhan kepada kita. Nakua tu malaikat lako Abraham, "Da' mupata'pai lima tu pia, sia da' mupatumba-tumba lenni, saba' kuissanmo totemo kumua inang ungkataku' tongangko Puang." Ini bukti bahwa Allah tidak pernah membiarkan umat-Nya menanggung beban melebihi kekuatannya, melebihi kemampuannya. Saudara-saudara, Bapak Ibu yang kekasih dalam Tuhan, yang berikut ialah respon itu diungkapkan dengan bentuk rasa syukur. Ma'kurre sumanga'. Di dalam kesaksian Mazmur, di situ nyata sekali, Bapak Ibu, bagaimana pemazmur ini bersorak-sorak karena kebaikan Tuhan, karena kebenaran Allah atas janji-janji dan kesetiaan-Nya yang kekal. Mangaku langngan Puang Matua kumua, ya, ma'din naolai te mai katuoan belanna den tu Puang ma'dioren, pa'kaboro'na ri Puang lako kaleku. Saudara-saudara, menyatakan respon kepada Tuhan Apakah hanya ketika kita mendapatkan jawaban dari apa yang kita minta? Lalu kita berterima kasih, lalu selesai. Tapi bagaimana kita mengimani dalam hidup kita bahwa iatu apa mangka tatarima, belanna simata pa'kaboro'na sia pamainganna Puang lako kita, la tontong la tarespon, la tabalan katuoanta kumua, ya bukan karena kita, ini bukan karena kehebatan, karena kekuatan kita, tapi semata karena kasih karunia Tuhan. Nah, dalam surat kepada jemaat Roma, Bapak Ibu, Rasul Paulus nasaksikan kumua karena kita telah dimerdekakan, nabemmiki' kesempatan Puang Matua lepas dari dosa, lalu kita menjadi hamba kebenaran. Itulah sebabnya kita patut bermegah. La ma'kurre sumanga'ki', la parannuki', belanna naalaimo Puang Matua tu ukungan dio mai kaleta, belanna dosa, lan Puang Yesu Kristus. Nah, sebagai orang yang percaya, ma'kurre sumanga', berespon atas pembebasan dosa itu, maka manusia tidak akan selalu membiarkan dirinya untuk jatuh ke dalam dosa. Tidak membiarkan dirinya dikuasai lagi oleh dosa, sebab tubuhnya, hidupnya sudah bersih. Itu respon. Jawaban, karena kita sudah dilepaskan dari dosa. Jadi ada kerinduan, keinginan untuk hidup selalu dalam kekudusan. Kita dipanggil untuk menyerahkan seluruh anggota tubuh kita sebagai alat kebenaran bagi Allah. Itu respon kita, Bapak Ibu. Tanda syukur kita. Inilah yang selalu selayaknya menjadi respon penyerahan diri setiap hari. Kenapa? Ya, karena karunia Allah ialah hidup yang kekal dalam Kristus Yesus Tuhan kita. Nabemmiki' katuoan dan memungkinkan kita untuk selamanya menikmati anugerah dari Tuhan itu. Nah, pertanyaan Bapak Ibu, apa respon kita sebagai tanda syukur kita untuk pembebasan kita dari dosa, kelayakan kita untuk bisa menjadi anak-anak Allah, diberi status kembali menjadi anak-anak Allah? Dalam ayat yang ke-42, Yesus memakai metafora, nakua, secangkir air dingin, ya, sangirusan wai sakke'. Di tanah Palestina, Bapak Ibu, yang gersang, air dingin adalah kebutuhan mendasar yang sangat berharga. Yesus menekankan bahwa tindakan kasih yang paling sederhana sekalipun, jika dilakukan dengan tulus, karena orang tersebut adalah murid Kristus, maka tidak pernah luput dari perhatian Allah. Jadi, ini respon buah-buah kehidupan orang percaya harus memperhatikan bagaimana dia harus memiliki kasih yang tulus sekecil apapun itu. Anak-anak kecil di sini merujuk pada para murid yang lemah, miskin, dan tidak memiliki status sosial yang tinggi di mata dunia. Tapi bagaimana Allah mau memanggil kita supaya kita benar-benar memperhatikan bagaimana sikap orang-orang percaya sebagai tanda syukur dan responnya kepada Tuhan atas segala berkat yang diberikan Tuhan kepadanya. Yang berikut, Bapak Ibu, apa respon kita bahwa Tuhan memakai orang-orang khusus untuk memberitakan firman Tuhan yang juga harus kita dengarkan dan juga harus kita perhitungkan dalam kehidupan kita. Jadi ini dari kitab Injil Matius, bacaan terakhir kita tadi. Di mana Tuhan punya banyak cara dalam menyampaikan firman-Nya supaya naperangi, napebali tau tu parentana Puang. Dan Tuhan memakai orang-orang tertentu, hamba-hamba Tuhan, murid-murid Tuhan, untuk menyampaikan itu kepada umat-Nya. Ini kadangkala kita kurang perhatian bagaimana Tuhan mau menggunakan cara untuk menyampaikan, menyalurkan, menyampaikan pesan-pesan Tuhan kepada kita. Dalam kitab Injil Matius tadi, cara yang Tuhan pakai dalam menyampaikan firman-Nya salah satunya ialah melalui hamba-hamba-Nya, yaitu mereka yang menekuni firman-Nya bahwa untuk diteruskan kepada sesama. Ayat 40, Yesus berkata kepada murid-murid-Nya, "Barang siapa menyambut kamu, ia menyambut Aku." Artinya di sini para murid yang diutus membawa kebenaran Injil mau memperkenalkan Kristus kepada dunia. Bahwa menerima mereka sama persis dengan menolak atau menerima Kristus dan Allah Bapa. Di sini mau menandaskan, Bapak, Ibu, saudara-saudara, bahwa bagaimana respon kita menerima firman Tuhan yang disampaikan oleh mereka yang diutus Tuhan untuk menyampaikan kepada kita. Biasa ki dipokadan, ya, kita biasa disampaikan kebenaran firman Tuhan, male te mai to napake Puang Matua umpokadangki, tapi biasa dipasule leko' kumua, "Apara iko mutandai? Kutandai siamo." Kadangkala dalam hidup kita, kita merasa tidak perlu dinasehati, tidak perlu diberitahukan, tidak perlu diingatkan tentang firman Tuhan. Iamo ke napebaliki nakua, "Na iko duka tu, kutandai siamo." Kadangkala, Bapak Ibu, kita tanpa memperhatikan bahwa sesungguhnya banyak cara Tuhan untuk mau menyampaikan, mau mengubah kita, mau membentuk kita, umat-Nya atau anak-anak-Nya. Sehingga banyak cerita yang muncul biasa nakua, "Na ia la umpokadanna' na tae' na sebanding dengan status sosial saya." Kadangkala kita merasa bahwa kita tidak perlu diberitahukan oleh orang-orang yang kita anggap rendah, kita anggap kecil. Padahal mereka itu dipakai Tuhan untuk menyampaikan firman-Nya kepada kita. Karena itu kita pilih-pilih siapa yang berhak untuk menyampaikan firman Tuhan, siapa yang layak untuk menyampaikan firman Tuhan. Kalau orangnya bagi kita tidak layak, kita tidak mau mendengarkan. Padahal firman Tuhan itu berhak disampaikan oleh siapa saja yang Tuhan perkenankan untuk kita menerima teladan, kita menerima berkat firman Tuhan dalam hidup kita. Jadi napakeki' Puang la umpokadai tu katonganan. Manassa kumua la morai Puang Matua la umpapayanni tu parentana ullendu'i kita, ullendu'i taunna. Kumua iatu kadanna Puang tae' naballe tu kada la diparampo. Jadi susi dukamoto tu to umparampo kada kapatongananna la diangga', la didukung, la dipassambayangan, anna matoto' umpassambayangangki' sola nasang, matoto' umparampoi tu kada pa'pakilala. Tidak kebetulan, Bapak Ibu, minggu kemarin ada surat masuk kepada kita. Kumua la rampomo te taunna Puang Matua lan kombonganta, la ditamba tu pandita, la ma'kamaya inde kombonganta. Jadi bukan kebetulan hari ini kita berkhotbah bagaimana kita akan menerima setiap hamba-hamba Tuhan untuk memberitakan kebenaran Injil kepada kita. Kita dipanggil untuk memberikan dukungan, kita dipanggil untuk memberikan doa, supaya orang-orang yang dipakai Tuhan memberitakan kebenaran firman Tuhan itu tetap kuat dan sehat dan mampu untuk mempersatukan jemaat, mampu untuk membangun iman kita semua untuk lebih mendekatkan hidup kita, diri kita kepada Tuhan. Semakin banyak orang yang Tuhan pakai dalam pemberitaan firman-Nya, semakin kita bersyukur, semakin kita bisa mengerti dan memahami apa makna cinta kasih Tuhan kepada kita. Karena itu, Bapak, Ibu, saudara-saudara, melalui panggilan firman Tuhan hari ini, kita diberikan pemahaman untuk merespons apa kehendak Tuhan kepada kita. Taresponi, tapebali tu parentana Puang lako kita tama tangnga-tangngata. Baik kita sebagai hamba-hamba Tuhan dalam pelayanan jemaat, majelis, yaitu pendeta, penatua, diaken, maupun kita semua sebagai anggota jemaat, mungkin kita tidak berdiri di mimbar, tetapi ketika kita menopang orang-orang yang selalu setia dalam pemberitaan firman Tuhan melalui doa, dana, perhatian, ya, kita adalah bagian dari misi pelayanan itu sendiri. Nakuani na minda-minda tu untammui komi, satonganna untammuina'. Berarti kalau kita sudah menjadi terlibat dalam pelayanan, untuk mendukung pelayanan itu, kita sudah melakukan sama seperti apa yang mereka sudah lakukan. Pada bangsiamo to. Tae' kumua iatu kita to napake Puang, ia manna tu la bendan susite dio mimbar atau lan kombongan, lan pa'jaman, tapi dalam hidup kita, di mana pun kita, ketika kita mau memberi diri, mendukung dan selalu berjuang untuk pelayanan bersama, maka itu juga kita adalah bagian seperti yang mereka sudah lakukan. Karena itu, Bapak Ibu, ada dalam khotbah ini ada beberapa hal yang menjadi pesan-pesan kita. Ya, bagaimana kita meresponi perintah Tuhan, pa'poraianna Puang, dengan kita langsung bereaksi, kita langsung melakukan. Bagaimana kita bersyukur, Bapak Ibu, atas cinta kasih Tuhan, kesehatan kita, fasilitas hidup yang Tuhan berikan kepada kita, hidup berbagi, hidup saling mengasihi, itu adalah buah-buah jawaban dari pa'poraianna Puang lako kita. Dan bagaimana kita menerima pelayanan-pelayanan dari orang-orang yang Tuhan tunjuk, supaya melalui mereka firman Tuhan diberitakan. Banyak cara Tuhan memanggil kita untuk melakukan kehendak-Nya. Apakah Bapak Ibu kita sudah sedia? Apakah kita taat? Apakah kita mau selalu bersyukur kepada Tuhan, atau kita mau menutup diri kita? Apa, ma'perangi inde te, natassu' inde te, tu diona parentana Puang. Atau kita mau menyimpan di dalam hati lalu merenungkan serta mau melakukannya dalam hidup kita sehari-hari. Apa respon kita, Bapak Ibu? Apa tu mendadi tanda pebalinta lan te katuoan tu diona pa'poraianna Puang? Apakah benar-benar kita jawab seturut dengan kehendak-Na, kumua naporai tonganmo Puang Matua te penggaurangku? Ataukah tadi kita bereaksi dengan kata tidak? No. Tae' ia to, saba' tae' kusicocok. Bisa saja, Bapak Ibu, kita menjawab demikian firman Tuhan, tapi sesungguhnya Tuhan tahu yang terbaik dan Dia akan memberikan kepada kita seturut dengan kemampuan yang Dia sudah berikan kepada kita masing-masing. Siapa pun kita, di mana pun kita berada, bagaimanapun keadaan kita, Tuhan mau pakai kita untuk menjadi orang-orang yang meresponi kehendak-Nya dalam hidup kita. Untuk apa kita datang beribadah? Untuk apa kita pa'bo'yo-bo'yoi te katuoanta lan kapatonganan, umpogau'ki' te, umpogau'ki' to lan kamenomban susite lan gereja, lan kasipulunganta, ke iatu pebalinta dikua tae'. Tapi la susiki' Abraham nina' kumua, "Indena' Puang. Apara tu la mipokada lako aku, tu la kupogaukan lan te katuoangku keallo-keallo?" Baik kita selaku anak-anak, orang tua, dalam keluarga, para pemimpin, dalam masyarakat, dalam gereja, dalam tugas-tugas kita sehari-hari. La dipebali melo, anta pogau'i, anta patu'tunni dio inan tu nanii Puang Matua umbaki'. Kumua la mupogau' to, la dikuamo inde'na'. Tapebali sola nasang respons kita pada kehendak Tuhan. Semoga Tuhan menolong kita, Roh Kudus menuntun kita dalam memberikan respon yang baik atas semua kehendak Tuhan dalam hidup kita. Terpujilah Kristus. Amin. Bapak, Ibu, saudara-saudara tomatuangku lan pa'kaboro'na Puang, maikomi tatukku, ta massambayang, massambayang Ambe'ki dao suruga. O Ambe'ki dao suruga, kipakalakuki' na kipakala'bi' tu sangamMi, anna patalo tu parentaMi, anna dadi tu pa'poraiamMi lan te lino susi dao suruga. Bengkanni tu silasanna kikande allo iate, sia pa'dei tu sala budangki, susi kami umpagarri' salana to kasalan lako kaleki. Sia da Mielorangkanni diroso, sangadinna rinding pala'kan, da narandankan deata bulituk. Belanna Kamu tu unnampui parenta, sia kapaan, sia kamala'biran sae lakona. Amin. Sebelum kita, oh, kita sudah berdiri ya. Ta mangaku lan kapatonganan 12 kada rasuli, pa ullendui penanian Nang Kupatongan Puang Matua, Sura' Madatu ullesangi. Pa penanianni pangakuan kapatongananta sola nasang. Dipersilakan solo lansia. Bapa kami yang ada di sorga, dimuliakanlah ya nama-Mu. Datanglah kerajaan-Mu, mohon pimpinan-Mu serta bimbingan-Mu. Semuanya akan terjadi menurut yang Engkau kehendaki di bumi maupun di sorga, Bapa, Engkau kukasihi. Berkatilah kami hari ini. Ampunilah dosa kami, Tuhan. Kami juga mau mengampuni dosanya sesama kami. Janganlah membawa kami, Bapa, ke dalam semua pencobaan, tetapi bebaskanlah kami, bebaskanlah dari yang jahat. Berkatilah kami hari ini. Ampunilah semua dosa kami. Kami juga mau mengampuni dosanya sesama kami. Janganlah membawa kami, Bapa, ke dalam semua pencobaan, tetapi bebaskanlah kami, bebaskanlah dari yang jahat. Amin. Kurre sumanga' solo dio mai lansia, Tuhan dimuliakan. La ussorongki' pemala'ta langngan Puang, napotanda pa'kurre sumanga'ta. Kadanna Puang lan mai Pa'pudian 89, angka 2. La tontongna' sae lakona umpopenanian tanda mamasena Puang, Sia iatu kamarurusammi napa'peissanan tongka' dililaku landa' lako disituran-turananni, ke tu'bai bara' lan katuoan. Ke tu'bai bara' lan katuoammu, ke la katurannu sia bo'yokko, la musurik nasang tu rongko'na Puang, ke tang mupomangngai tu kaboro'na. Surikmi rongko'na benko Puang, napamangngako kaboro'na. Karongkosan surik meloi, ke tang mupomangngai tu kaboro'na. Denraka pamangmu umpabo'yokko, musa'ding magasa raka pia'ta'mu, surikki rongko'na ke tang pa'yakko, sia tontong memali lan kasendean. Surikmi rongko'na benko Puang, napamangngako kaboro'na. Karongkosan surik meloi, ke tang mupomangngai tu kaboro'na. Ke mpenunuko losongna to senga', mandu losong papangallu'na Kristus, surikki tu rongko' tu tang tialli, mana' maballomu dao suruga. Surikmi rongko'na benko Puang, napamangngako kaboro'na. Karongkosan surik meloi, ke tang mupomangngai tu kaboro'na. Ya, sambil persembahan dijalankan, den te natura ini untuk pembangunan. Ya, iate punti. Iake kami kisanga punti kare'be', tapi tae' kutandai punti apa sanganna. Ya, tatawai. 20. 20, satu kali. 50, satu kali. 100, satu kali. Dua kali. 100, tiga kali. Ya, sola masi te. 50, jomai mai indo' nina. 50, satu kali. 50, tiga kali. Ya, kikua lako ibu yang mengembalikan, kurre sumanga'. Atolei. 50, satu kali. 50, dua kali. 100, dua kali. 100, tiga kali. Ya, denpa inde, iate pamarasan sola pangi. Sule manna wae tollo te. 100, satu kali. 100, dua kali. 100, tiga kali. Ya, natole indo' pasui tama, kikua kurre sumanga', Puang passakkeki'. Tatolei. Lu lako ba'sia pembangunan te. 50 satu kali. 50 dua kali. 50 tiga kali. Ya, denpa inde, apa, sante pondan apa, Nenas? Ya, tatawai. 10.000 satu kali. 50 satu kali. 50 dua kali. 50 tiga kali. Ya, pagi ba'sia te sola pamarasan. 100 satu kali. 100 dua kali. 100 tiga kali. Sudah. Ya, tawai. 50, Ibu Kori. 50 dua kali, 50 tiga kali. Ya, kikua kami jomai Majelis Gereja Kelompok Tondok Lombok mengucapkan terima kasih banyak atas keterlibatan Bapak Ibu dalam natura siang hari ini. Tuhan memberkati. Maikomi ta tukku massambayang. Kitole rampo tukku dio olomi Puang, ma'kurre sumanga' belanna payan mintu' mamasemi lako kami massola nasang. Kurre sumanga' tu diona kadammi rampo lan tangnga-tangngaki sola nasang. Umbengkanni pa'pakilala kumua mintu' parentami la kipebali melo lan katuoangki. Ada'imokan Puang, pamatoto'kanni. Bengkanni kapaissanan sia kakinaan, la untoi manda'i te kadammi rampo lan tangnga-tangngaki sola nasang. Angki pebali tu mintu' pa'poraiammi lan katuoangki keallo-keallo. Tae' namale punnala tu diona kadammi tu naparampo taummi. Apa la mennala inan lan penaangki simisa'-misa'ki, la tontong kipopembua lan katuoangki keallo-keallo. Pamatoto'kan sola nasang tu diona kapatonganangki, o Puang, anna tae' natorro sala tu mintu' kada pa'pakilala rampo lako kami massola nasang. Kurre-kurre sumanga' Puang, rampokan sisola mintu' kombongammi inde Karambe. Pandaranammi tontong bang payan kisa'dingan lan katuoangki. Kurre sumanga' sisola mintu' siulu'ki, tomatuangki, anak-anakki, tu diona tarimai tu pa'kamase dio kalena tu ma'ulang tahun iate lan minggu iate. O Puang, kipatongan kumua belanna pa'kamaseamMi benni tontong kamatotoran, anna tandai kumua mintu'na tu rampo lako kalena belanna kamamaseamMi. Adaikanni unnannung-nannungi te katuoangki, kipalaku pa'tunduan mati' kaleMi, anna adaikanni tontong tuo kinaa umpapayanni tu katuoan situru' pa'poraiamMi. Kurre sumanga' Puang tu diona pemala' nasorongan pira-pira te siulu'ki, tomatuangki. Ma'kurre sumanga'kan sola siulu'ki Liki sia sola Agustina tu mangka mipassakke lan rampanan kapa'. Bapak Hendrik Leda, Ibu Yunita, Bapak Totting, Bapak Stefan Liem, keluarga almarhum Yusuf Bamban Sarongallo, Bapak Andarias Tato, Elgi Pataallo, Ibu Yohana Pareang, Ibu Akril Pina Titian. Kipatongan Puang kumua mintu' pemala' tu diparampo la mendadi busarungngu' dio oloMi. Passakke te mai taumMi tu tontong bang massorongan, tontong malaga'-laga', miben kapaissanan, miben kakinaan, la unnolai te katuoan lu dio mai kaleMi. O Puang, massambayangkan, umpassambayanganni te mai rapungki, tananan dapo'ki, pengkarangan-pengkarangangki keallo-keallo. Sisolangkanni, o Puang, unnolai te katuoan, dulluangkanni lalan, apa tu parallu la kiangkaran, sia umba la kipakuanni te katuoangki la mengkarang. Iamoto Puang, mengkara'pakan mati' kaleMi, bengkanni kamatotoran batang kale, angki tontong bang undaranai meloi te katuoan lan tananan dapo'ki, tuntunni te mai anak-anakki, mengkarang lan pengkarangan melo situru' pa'poraiamMi. Mintu'-mintu'na la kipennoloan mati' kaleMi, belanna ma'kurre sumanga'kan, o Puang, kumua tae' Mitampekan lan mintu' allo katuoangki. O Puang, mangandokan mati' kaleMi tu diona mintu' siulu'ki, tomatuangki, anak-anakki tu marassan lan kamalamman batang kale. Iatu didampinna lan rumah sakit kipangandoan Bapak H.H. Parinding, Bapak Yohanes Ruruk, Nenek Naya di Polewali, pematuanna Bapak Asariel Toban. Sia iatu didaranai dio banua, o Puang, kipassambayangan tu siulu'ki, tomatuangki, Bapak Yakin Tandirerung dio Mangkasa, Mama Kevin, Bapak Petrus Alexander, Bapak Markus Bassang, Ibu Nimpa, Nenek Eka, Bapak Diel dio Mangkasa, Nenek Hari, Mama Hari, Ibu Dorce Pasaka, Ibu Yustin Rampo dio Mangkasa, Kakek Prisil diong Palopo, Bapak Mendila Pongpadati, Nenek Pael, Nenek Leda, Bapak Benyamin Salu, Nenek Riel Tondok, Nenek Yanto, Bapak Pete Pakan, Nenek Diel, Mama Debi, Bapak Joni Patete. Bai denpi tu nasala tu kipokada indete, o Puang, mitandai tu a'ganna lan kamasakian. O Puang, Kamu la sisolanni, la umbangunni tu kapatonganan, moiraka namalamma tu batang kale. Passakkei tu pedampi, kande sia uai, dattoro', suster, tu tontong bang undaranai te mai to masaki. Sia mintu' keluarga anak ampo, tu tontong bang umpapayanni tu kamamaliran undaranai meloi te mai to matua. O Puang, bengkanni te mai taummi tu mandarana anak-anakmi kasa'barasan, tontong bang la mandarana te mai tomatuangki lan kamatuan, tomatuangki lan kamasakian. O Puang Matua, tontong bangkanni duka mangando mati' kalemi kumua pira-pira te taummi keluarga lan kamapa'diran belanna kamasussan, iamotu diona natampe te mai siulu' ba'tu to matua. Massambayangkan umpassambayanganni te to matuangki keluarga Bapak Yakin Tandirerung, keluarga almarhum Bapak T.H.B. Pakan, keluarga Bapak Daud Sapan, keluarga almarhumah Nenek Tiku, keluarga Bapak Daud Linggi, keluarga Bapak Frederick Palete, keluarga almarhumah Ibu Elizabeth Lobo, keluarga Bapak Kaddang, keluarga Bapak Mayang Pandek, keluarga almarhum Bapak Palidan Sarungallo, keluarga Bapak Sari Payung Datu, keluarga almarhum Erdianto Pabate. O Puang, tang pabelakanni untingoi te mai kara-kara kamasussan iate. Apa belanna kitandai kumua mamasekomi tang mitampekan lan mintu' a'ganki. Iamoto tontong bangkanni mengkara'pa mati' kalemi kumua kamu la umpakatanai mintu' te mai to masussa untingoi kara-kara kamatean. Anna tontong bang ma'rannuanan mati' kalemi, la tontong mengkara'pa lan mintu' a'gan natingoi te totemo. Mintu' te mai kianga'na lan te minggu iate la diangkaran lan pa'kamayan kombongammi, o Puang, passakkekan te mai taummi tu mipake unnato'i, anna tiangka' melo, tipatengka melo te mai sara' pengkarangan lan rambu solo', rambu tuka'. O Puang, bengkanni kapaissanan kamatotoran tu to mipake la ma'kamaya. Anna tontong bang diato' melo na payan tu pa'kamayan situru' pa'poraiammi, o Puang. O Puang Matua, bengkanni kapaissanan la tontong bang tangngaranni te mai pa'kamayan lan te kombongammi. Rampokan mangando, o Puang, kumua la den tu taummi la mitambai lan te kombongan la ma'kamaya. O Puang, ullendui Badan Pekerja Sinode Gereja Toraja, unnato'i te pelayanan lan te kombongammi. Iamoto, o Puang, la mibengkanni kakinaan sola nasang la unnato'i tu diona la untarimai te taummi. Undulluangkanni, o Puang, umba susi tu la kipogau'na, anna tipapayan melo tu pa'kamayan inde kombongammi inde Karambe. Passakke te mai taummi majelis gereja, anna tontong bang sangina umpakendekki tu diona pa'kamayan situru' pa'poraiammi, o Puang. Pamambelakanni dio mai mintu'-mintu' sakkalangan tu la ussakkalangi te mai pa'kamayan lan te kombongan. O Puang Matua, passakkekan sola nasang lan mintu' rencana-rencana lan rumah tanggaki sia lan te kasipulungangki kombongan lan mintu'-mintu' umba la kinii ungkarangi te mai passanan tu mipapatuangkanni sola nasang. Passakke duka te mai to ma'parentaki, o Puang, lan te lili'na Indonesia, lan te umba-umba kinii totemo, la nangkaran melo te mai kaparentan situru' pa'poraiammi. Tontong bangkanni mangando, Puang, tu diona te bangunan banua kabusungammi, tontong bang diposara'. Passakke, o Puang, te mai tukang umposara'i, panitia, majelis gereja, mintu' kombongammi. Tu tontong bang untangngaranni anna bendan te banua kabusungammi, lalanna to la kinii tontong bang umpudi sia umpakala'bi'komi, Puang. O Puang Matua, pagarri'mi tu mintu' sala budangki tu biasa bangpa tontong bali-balikomi lan katuoangki. Ada'ikanni, o Puang, unnolai tu lalan situru' pa'poraiammi, sia umpebali tu diona pa'poraiammi. Iamote palakungki, Puang, pa'kurre sumanga'ki mati' kalemi. Tarimakanni massambayang lan sanganna Puangki, Puang Yesu, rampokan ma'kurre sumanga'. Amin. Tomatuangku sia Sulu' sola nasang, tasa'bara' pasattu', tarangi te kareba kombongan, tapi la kubasa bang lan bahasa Indonesia. Sebelumnya diucapkan terima kasih untuk Ibu Pendeta yang sudah memimpin kita dalam ibadah pada saat ini, juga kepada majelis gereja, kelompok pelayanan Tondok Lombok, dan juga kantoria, pemain musik, operator LCD yang boleh mengambil pelayanan pada siang hari ini. Juga terima kasih kepada TU, juga koster, tenaga magang yang sudah mempersiapkan tempat untuk kita sama-sama bersekutu, menikmati persekutuan dengan Tuhan. Kiranya Tuhan dimuliakan lewat semua pelayanan kita pada siang hari ini. Juga disampaikan terima kasih kepada kelompok pelayanan Rantepao yang telah menata gedung gereja sepanjang bulan Juni, dan kelompok yang bertugas menata gedung gereja di sepanjang bulan Juli adalah kelompok pelayanan Panada. Bapak, Ibu, dan saudara-saudara yang kekasih, warta jemaat, berita duka, telah meninggal dunia Ibu Ruga atau Nenek Andre pada hari Senin, 22 Juni di Makassar. Jenazah saat ini berada di rumah Bapak Sulaiman Kaseng atau Papa Andre. Kelompok pelayanan To Allo-Allo, ibadah penghiburan memasukkan jenazah ke dalam peti dilaksanakan pada hari Senin, 29 Juni pukul 17. Kemudian yang berikut yaitu persiapan bersama ibadah PWGT Jemaat Karambe dilaksanakan Rabu, 1 Juli pukul 16, pemimpin persiapan Ibu Unianti, S.Pd.K. Selanjutnya, pembinaan Majelis Gereja Jemaat Karambe dilaksanakan Rabu, 1 Juli pukul 17 dengan tema Injil dan Kesehatan Mental. Pembawa materi dari STEMI, diharapkan kehadiran majelis gereja dan anggota jemaat yang rindu untuk mengikuti pembinaan ini. Kemudian ada sabda dan doa malam Jemaat Karambe seperti yang biasanya kita laksanakan di hari Rabu, 1 Juli pukul 20 melalui YouTube Jemaat Karambe, pelayan Ibu Penatua Unianti, S.Pd.K. Jadwal ibadah penghiburan almarhum Saudara Erianto Pabate. Jumat, 3 Juli, doa pagi pukul 8 dan ibadah penghiburan pukul 17. Kemudian hari Sabtu, 4 Juli, ibadah pemakaman pukul 11. Jam doa Jemaat Karambe dilaksanakan Sabtu, 4 Juli pukul 5.30, liturgi Ibu Penatua Yuli Pasarin. Firman Ibu Penatua Diaken Dorce Tandilino, diharapkan kehadiran anggota jemaat. Persiapan bersama pelayan ibadah rumah tangga untuk hari Selasa, 7 Juli, dilaksanakan hari Sabtu, 4 Juli pukul 16, pemimpin persiapan Saudara Gabriel H. Tanjung, S.Th. Kumpulan SMGT kelompok pelayanan Tondok Lombok di rumah Kenso dan Kiano dilaksanakan hari Senin, 29 Juni pukul 15 di Kalaulu. Ya, karena ada juga rumahnya di bawah dan di Tondok, tapi pelaksanaannya di Kalaulu. Kemudian disampaikan kepada anggota jemaat bahwa anak-anak katekisasi akan mengikuti camp STEMI dari tanggal 1 sampai 3 Juli di Tangmontoe. Untuk mendukung kegiatan tersebut, mereka mengadakan pencarian dana dalam bentuk aksi bubur kacang hijau dengan harga 20 per cup. Mohon dukungan doa anggota jemaat yang sudah dilaksanakan mulai tadi dan mungkin masih ada di depan gedung gereja. Ada ibadah rumah tangga di kelompok pelayanan Panada di rumah Bapak Darmius Gangga pada hari Sabtu tanggal 4 bulan 7 pukul 16. Dan terakhir ini ada surat masuk dari Badan Pekerja Gereja Toraja tentang mutasi pendeta. Mari bersabar, saya akan bacakan kepada kita semua. Badan Pekerja Sinode, perihal mutasi Pendeta Petranelius Rannu Paratte S.Th. Kepada yang terhormat, Majelis Gereja Jemaat Kalvari Patongloan Klasis Makale Utara, kepada yang terhormat Majelis Gereja Jemaat Karambe Klasis Kesu' Malenong. Salam kasih dalam Kristus dari Tongkonan Sangulele Kantor BPS Gereja Toraja. Kiranya dalam tuntunan Allah Trinitas, setiap langkah pengabdian yang dipercayakan kepada kita semakin memperteguh iman, memperluas kesaksian, dan memperkaya pelayanan bagi semua, sesuai tema pelayanan Gereja Toraja, bertambah teguh dalam iman dan pelayanan bagi semua. Dengan memohon pertolongan Tuhan, rapat harian diperluas Badan Pekerja Sinode Gereja Toraja pada tanggal 13 Mei 2026 telah membahas proses mutasi pendeta Gereja Toraja tahap 2 tahun 2026. Setelah melalui pergumulan dalam doa, pertimbangan kebutuhan pelayanan, serta diskusi yang mendalam, Badan Pekerja Sinode Gereja Toraja memutuskan untuk memutasi Pendeta Petranelius Rannu Paratte, S.Th., dari Jemaat Kalvari Patongloan Klasis Makale Utara untuk ditempatkan ke Jemaat Karambe Klasis Kesu' Malenong. Penempatan ini dilaksanakan berdasarkan keputusan SSA ke-25 Gereja Toraja nomor 13/KEP/SSA25/GT/XIII/2021, pasal 2, butir 8, yang mengubah mekanisme pengajuan menjadi penempatan. Dengan demikian, proses mutasi pendeta tidak lagi dilakukan melalui mekanisme pengajuan dan pemanggilan oleh jemaat, melainkan melalui penempatan yang ditetapkan oleh Gereja Toraja sesuai kebutuhan dan pemerataan pelayanan serta demi pengembangan pelayanan Gereja Toraja secara menyeluruh. Sehubungan dengan hal tersebut, Majelis Gereja Toraja Jemaat Kalvari Patongloan dimohon menjadwalkan ibadah penguraian dan Majelis Gereja Jemaat Karambe menjadwalkan ibadah peneguhan dalam koordinasi dengan Badan Pekerja Klasis dan Badan Pekerja Sinode Wilayah untuk dilaksanakan pada rentang waktu bulan Agustus sampai Oktober 2026. Jadwal tersebut agar disampaikan secara tertulis kepada BPS Gereja Toraja sebagai salah satu persyaratan penerbitan surat keputusan mutasi pendeta. Batas waktu pelaksanaan sampai bulan Oktober 2026. Mengacu pada SOP mutasi pendeta keputusan SSA 25 Gereja Toraja nomor 13/KEP/SSA XXV/Gereja Toraja/XI/2021, pasal 36 butir 4, yang mengatur bahwa pelaksanaan mutasi dilaksanakan secara serentak sebanyak dua kali dalam satu tahun. Oleh karena itu, dalam keadaan tertentu dapat terjadi bahwa seorang pendeta diuraikan sebelum masa pelayanan normal 5 tahun pada satu jemaat. Berdasarkan surat ini disampaikan, demikian surat ini disampaikan, kiranya Tuhan yang memanggil dan mengutus para pelayan-Nya senantiasa menuntun langkah kita, dan kiranya kita harus berjalan bersama mewujudkan visi Gereja Toraja, satu dalam pelayanan bersama. Atas perhatian dan kerja sama yang baik diucapkan terima kasih. Surat ini dibacakan untuk jemaat agar jemaat mendoakan proses ini. Badan Pekerja Sinode Gereja Toraja, Ketua 2 Bapak Pendeta Musa Sikombong, M.Th., Sekretaris Umum Bapak Pendeta Dr. Christian Tanduk, M.Th., dicap, ditandatangani. Demikian surat masuk dan demikian juga warta jemaat kita. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Salama'. Pa'poraiammi padadi Puang, ta popenani. Pa'poraiammi padadi Puang, susina' losso lan limammi, ba'rui tampaku lan kuasammi, tontong kutayang miremme'na. Pa'poraiammi padadi Puang, seroi ba'tengku sia tangnga'ku, mipemaragai paressana', saemo menomba dio olomi. Tomatuangku, siulu' sola nasang, malemokomi tontong pakarebanni tu kadanna Puang Matua, tu tontong tatarima, sia tapebali tu diona pa'poraianna Puang Matua. Tarimai tu pa'passakkena Puang. Na Puang mora umpamasakkekomi sia ungkatirinnaikomi. Na Puang mora umpa'rangngikomi lindona sia ungkaturu-turuikomi. Na Puang mora umpatiroangkomi lindo masokanna sia umpasiriakomi kamarampasan. Amin. Nanian pa'kurre sumanga' tu belanna narondongki' Puang lan kamenomban attu totemo, minda umpentoi tu kadanna Puang. Minda umpentoi tu kadanna Puang, anna tangka' tu unturu'i, nang nala'bi' tona lolangmo lan arrang, mengkaola lu lako Puangna. Kanappa'i sia pentoi kadanna, katuoan lan Yesu. Inang dipomaupa. Lendu' parannu Cek, cek.